kabar? Bersama Yesus, dahsyat, luar biasa. Yes, yes, yes. Haleluya. Kembali lagi bersama Cikgu Vincent dan Cikgu Rufina. Oke adik-adik, sebentar lagi kita akan mulakan ibadah kita. Kita akan memuji dan menyembah Tuhan dan memuliakan nama Tuhan dan mendengar perkongsian dari Cikgu Lina. Dan sebelum itu kita akan mulakan doa pembukaan kita. Saya minta Cikgu Sainah membawa kita dalam doa pembukaan. Oke anak-anak, sebelum kita memulakan ibadah kita pada pagi hari ini, mari kita berdoa dulu, oke? Kunci tangan, tutup mata, mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami mengucap syukur atas kasih-Mu dalam hidup kami. Pada hari ini Tuhan, sekali lagi Tuhan kami beribadah bersama-sama. Tuhan Yesus, kami mohon pimpinan daripada Engkau dari awal hingga selesainya ibadah kami pada pagi hari ini. Tuhan, berikan kami hati yang memuji, hati yang menyembah, agar kami dapat menyembah Engkau dan memuji Engkau dengan sungguh-sungguh. Bahkan berikan kami telinga yang mendengar dan memahami akan apa yang firman Tuhan kami belajar pada pagi hari ini, kami dapat mengerti. Tuhan, terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Oke adik-adik, kita akan memuji dan menyembah Tuhan. Sebelum itu, mari kita berdiri bersama-sama. Hari ini harinya Tuhan. Mari kita bersukaria. Hari ini harinya Tuhan. Mari kita bersukaria. Hari ini harinya Tuhan. Hari ini harinya Tuhan. Mari kita bersukaria. Hari ini harinya Tuhan. Mari kita bersukaria. Hari ini harinya Tuhan. Daki gunung yang tinggi. Ku turun lembah yang dalam. Ku melintasi padang rumput hijau terbentang. Yesus besertaku. Ku terbang luar angkasa. Ku selam dalam samudra. Ku dayung perahu di sungai. Yesus besertaku. Di kanan Kau ada, di kiri Kau ada, di atas dan di bawah Kau ada, di suka Kau ada, di duka pun Kau ada, karena Engkau Yesusku. Sekali lagi. Ku daki gunung yang tinggi. Ku turun lembah yang dalam. Ku melintasi padang rumput hijau terbentang. Yesus besertaku. Ku terbang luar angkasa. Ku selam dalam samudra. Ku dayung perahu di sungai. Yesus besertaku. Di kanan Kau ada, di kiri Kau ada, di atas dan di bawah Kau ada, di suka Kau ada, di duka pun Kau ada, karena Engkau Yesusku. Yesus pokok dan
kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Yesus pokok dan kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Yesus, Yesus cintaku, ku cinta kau, kau cinta dia. Yesus cintaku, ku cinta kau, kau cinta dia. Yesus pokok dan kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah cabangnya, tinggallah di dalamnya. Pastilah kau akan berbuah. Oke, adik-adik, sebelum kita mulakan dan kita akan mendengar pengosian kita dari Cikgu Lina, mari kita nyanyikan satu lagu penyembahan kita, yaitu Bapa Engkau Sungguh Baik. Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih akan-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat
besar setiamu di sepanjang hidup. Besar setiamu di sepanjang Silakan Cikgu Lina yang membawa kita dalam pembersihan. Anak-anak, sekarang kita akan rujuk Alkitab. Kita akan tengok dalam Keluaran 3 dan 4. Okay? Kalau anak-anak baca dua fasa ini, kamu akan lebih faham lagi mengenai cerita ini, mengenai tokoh Musa ini. Okay? Musa ini dipanggil Tuhan untuk membebaskan bangsa Israel dari perbudakan bangsa Mesir. Okay, mereka disiksa di sana di Mesir. Mereka dipaksa untuk bekerja. Okay, Tuhan memimpin dia keluar dari tanah Mesir dan kembali ke tanah perjanjian. Okay, Musa saat itu melarikan diri ke Midian dan kemudian kembali lagi ke Mesir. Okay, bersama Harun. Okay, Musa menghadap Firaun, okay, yaitu Raja Mesir, untuk meminta izin supaya bangsa Israel boleh mempersembahkan korban. Ya, apa yang berlaku? Musa berbicara dengan perkataan yang lemah lembut, yang baik. Tetapi, adakah Firaun akan memberi izin? Tidak. Okay? Firaun tidak mengizinkan. Okay? Malah Firaun ini semakin berlaku keras dan kejam terhadap bangsa Israel. Okay? Maka marahlah bangsa Israel kepada Musa. Musa menjawab kemarahan bangsa Israel ini dengan kata-kata yang baik. Okay? Dia penuh sabar. Okay? Menjawab kata-kata yang dikeluarkan orang kepada dia. Mereka marah-marah dia, tapi dia tetap bersabar dan menjawab dengan bagus, dengan elok, dengan lemah lembut. Okay? Sekali lagi, Musa kembali menghadap Firaun supaya Firaun membiarkan bangsa Israel pergi dari Mesir. Dapat? Tidak juga. Firaun tetap berkeras. Jadi apa berlaku? Maka murkalah Tuhan. Tulah menimpa negeri Mesir. Dan Allah tadi membela Musa dan hambanya itu dan bangsa Israel. Okey, Tuhan menurunkan tulah kepada Mesir, yaitu ada 10 tulah semua dia. Apa ada tulah-tulah tu? Okey, tulah yang pertama yaitu air menjadi darah. Pernah tengok air menjadi darah? Cikgu tak pernah. Itu tulah yang pertama yang Tuhan nyatakan di Mesir pada saat itu. Okey, tulah yang kedua yaitu katak muncul di seluruh Mesir. Yang ketiga berlakunya wabak nyamuk. Okay. Yang keempat, lalat pikat melanda Mesir. Itulah yang kelima, seluruh ternak terkena penyakit sampar. Okay. Yang keenam, berlakunya bara. Yang ketujuh, hujan ais turun di seluruh Mesir. Okay. Dan itulah yang ke-8, belalang pelahap menutupi seluruh Mesir pada saat itu. Okay. Tumbuh-tumbuhan mereka tak menjadi. Okay. Sebab dimakan oleh si belalang pelahap ini. Okay. Yang ke-9 apa berlaku? Tulah ini. Tulah yang ke-9 apa dia? Gelap gulita. Satu Mesir itu selama berapa hari? 3 hari. Okay. Okay. Dan yang tulah yang ke-10 adalah semua anak sulung Mesir mati. Okey anak-anak, setelah semua tulah yang mengerikan ini melanda Mesir, okey, baru Firaun mengizinkan bangsa Israel ni keluar dari tanah Mesir dan bebas dari perbudakan. Okey, Musa dengan kata-kata yang lemah lembut, dia memimpin bangsa Israel ini tadi keluar dari perbudakan menuju ke tanah perjanjian. Meskipun bangsa Israel sering marah terhadap Musa,
tetapi dia tetap menjawab dengan kata-kata yang baik dan bersabar dengan tindakan mereka. Okey. Tidak malah Musa ini tidak menggunakan kata-kata yang kasar menjawab mereka apabila mereka marahkan Musa ini. Okey anak-anak, ingat kalau ada orang yang suka memarahi kita, panjang sabar, jangan balas mereka. Okey? Jadi untuk aktiviti minggu ini kita akan buat pertandingan ayat hafalan. Okey? Anak-anak akan ambil video, kemudian send kepada cikgu-cikgu dan kita akan pilih 3 yang terbaik, yang kreatif dan kita akan berikan hadiah. Okey, ayat hafalan kita pada minggu ini adalah dalam Efesus 4 ayat 2. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan panjang sabar. Efesus 4 ayat 2. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan panjang sabar. Okey, harus panjang sabar dalam segala perkara. Okey anak-anak, semoga kita semua diberkati melalui cerita tokoh Alkitab kita pada minggu ini, iaitu tentang Musa, iaitu kita harus kuat dan harus bersabar dalam segala sesuatu. Okey anak-anak, jangan lupa hantar video ayat hafalan kamu dan semoga kita terus menjalani hidup ini dengan penuh kesabaran. Okey, Tuhan memberkati. Bye. Oke adik-adik, kita sudah selesai mendengar sharing dan begitu juga untuk art dan ayat hafalan yang sudah dibawa oleh Cikgu Lina sebentar tadi. Nah adik-adik semua yang di rumah dah enjoy dengan semua perkongsian kita, dengan pujian penyembahan kita, dan Cikgu percaya kita semua diberkati Tuhan. Nah oleh itu mari adik-adik yang di rumah kunci tangan, tutup mata, dan Cikgu buat kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas kebaikan Tuhan telah memimpin ibadah plan kanak-kanak pada hari ini. Begitu yang memimpin pujian penyembahan, yang sharing Cikgu Lina, begitu juga untuk setiap pribadi adik-adik yang ada di rumah. Kami mengucap syukur kerana Tuhan telah menjaga kami semua, memimpin kami semua. Terpuji namamu Tuhan Yesus Kristus. Ini doa dan ucapan syukur kami. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin.